Silunan sarkul sarkari Gaonbura hoy hin pen press meet ba nilitum tharukris sirkebra kethomaningkan sartherong piaphan Golaghat ba Sibsagora district DC British Adin pen ini Matyong tarik Great Roxy arni appointment people lo first appointment kasupen yoksi nilitum Central Committee atau ngapingkata tengpen nelitum pini Silunan sarkul atum pini sarkari Gaonbura di first appointment arni nitum talon ponlo lapen nelitum sarkari Gaonbura atum a British arni bensi appointment longlo lapen peningan pente ningkan harus rank koresi 121 an arta nangchoklo lasi nelitum ta council longke council aswa kleng wa sonsi nelitum ta chok ponno lapen chok deta hengnone council aswa kleng omange lasi nelitum long non council pen traditional village council pen village ko dalong tame nelitum long a ek dolo pharo kresir kebrat likep likep po 1945 hut pen labangsa ek ta du ponlo sarkari Gaonbura traphan lapen nelitum ako puthot independent long det pen 1945 lapen 1945 anikan papas tulo the Assam Frontier Administration of Justice Regulation Act 1954 halos hota a ek pinchong pon pamelo lapen pithir pon lapen pithu Farokres sirkera troker heni lapen farokres sirkera troksiker heni halos a ek thot ako pidu pon thiblo lasi nelitum sarkari Gaonbura tum sita nelitum hako British arni pensi nelitum phanta appointment pipono lasi council atum sita nelitum Assam along ko sonsi sarkari Gaonbura tum ga prodhan atum ke longma labangsa bainana tengsi nelitum ta suri sirket ba 9000 autonomous council ahin pen nelitum sarkari Gaonbura phanta nanggelang konyo pansi nelitum ning ke chithe la penaman ke thenai Karbianglong autonomous council chief executive members Dr. Tuliram Rohangpan itum Silunan sarkul hoy hin tentame chuningri pono la pelangli kailong Karbianglong phangke chari pon mesenet pen chari pon bomlo en samjin pen selangli kailong la pelangli political career long tame arnam erdime pedudunang la pen pumen blok achithe pedopona lasi wanvel Silunan sarkul hin pen alam the sarkule স্বর্গীয় সার রংপি সরকারি গাঁওবুড়া তেখেতক 1903 চনত প্ৰথম গাঁওবুঢ়া হিচাপে শিৱসাগৰ জিলাত থাকোঁতেই এপইণ্টমেণ্ট দিছিলে তেখেতৰ স্মৃতিৰ ৰক্ষাৰ্থে মই সভাপতি হিচাপে চিলঞ্জন চাৰ্কুলত এই বক্তি প্ৰজ্বলন কৰিবলৈ আৰম্ভ কৰিছোঁ এই ধূপকাঠিৰ কাৰণে আলু বিচাৰি আছে Kaset, do kaset. grande.
আশীৰ্বাদ 3 জনৰ বিচাৰিব লাগিব আৰু